nang lungning, alungning khou maan the twna rim rimna mata khat aniu Poubauhmei khou kalum ni khou. Ngampri rimei Ravguangc rui aniu ruc khou zauzianlou diu, aniu nunc guay kuaklou diu, khatni aniu khang tak bakmei panty aniu khang phungc guanglou diu. Ntumei, nang le ai tabui taanv khang naina cho? Rui kaniw khou sa e, mi rangbe guay khou hei duilou padik o. Kumna kaniw rui mi guay tei kasilou padik tang the, khoutei kamei rui mi hei Nthanmei Gospel changgaymei kiu e. Dear respected Father George, the parish priest. O God, who give us the gift of true prayer and of peace, graciously grant that through Nthiammei bam kathuicna khou, Poubauhmei Jisu Khrista, nang rui nang ziap nunc khou salou. Poubauhmei tuang chuzaenghmei nangniw khou kaganv kathuicna khou nai kan diu. Aniu khou chuzaeng Zauclo, Ravguangc lauziuna. Bumaengh hei kaloumei. Recognizing the precious, valuable practice of the church, Jesus has founded his church on the rock of Peter and the apostles, he has entrusted, and that is still handed down to the priesthood that we have in the church. The precious gift to the church by Christ is priesthood to a weak persons like us. Kailuang Bui khatni tau hei aniu tuang singer tuang band. Catechist nunc guay khou rui thauna khou hei, fathers nunc, sisters nunc zauzianlouna stage khou kulou pu tho. Nang hei Peter the. Heikumna nang hei taw daihmei e tw si. Nang hei taw but re tw mak e. Nang hei taw daih e. Mi khou hei atuang phuamling linglou the tw tuang de. Linglou puni tw mak e de. Nruangmei la hanna Bible khou hanloumei le tabui tei, atuang phuamling linglou puni nang khou, nang ruh khou na sa mak ge, Jisu linglou puni na sa mei. I will build my church mei tei ni lan de. Here on this rock I build my church. Ri, riloumei kumna, nthanmei tuang kaganv hei kakhou rui na tiguang puni e. Nsei, aniu khang heikumhmei tuang kaganv hei tiguanglou the. Hei zaeng khou rui na, aniu neihla khou, diu gay khou, heikumna nsei, aniu neihlana bammei kumna, bam tan tan di kho twmei hei karian ni pui tuang the. Gay ring the, Ravguangc ta dai thangc khou hallelujah kang chamlou di kho, ban ham thanglou tho. Hallelujah! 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 Thuanc ku the! Kaipouc Jisu! Thuanc ku the! Kaipouc Jisu! Hallelujah! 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 Pingriu! Kaipouc Jisu bam e! Pingriu! bam e. Ping riu. Kaipouc Jisu bam e. Tau thu nei.